Maaf bila salah-salah kata dalam video berikut ini. Selamat menikmati. Ya guys, sekarang gua sampai lagi ya. Gua mesan Kickstarter sama apa? Lupa cuk. Kita unboxing asu. Ribet kok ya? Wih, susah cuk. Ini aso ini banyak nih, tidak rugi yung. Nggak rugi. Banyak sampah plastik di rumah gitu. Wih, Kickstarter cuk. Ini guys. Bagus cuk. Wih dek. Gua sama pesan ini nih. Saklar ya. Ini yang ditunggu nih. Tutup oi. Untuk tidak salah kirim. Kirim. Kemarin saya kirim dulu. Ini kita buka dulu ya. Unboxing ini. Lumayan bagus cuk. Ini untuk Honda ya, motor gua nih. Nah. Ini seperti ini nih. Nih, gua pakai merek Morin. Jangan minta dai lah. Yuk. Nih kita buka. Jauhi dari yang merekam dia bandit. Cuk, bagus cuk. Astagfirullah. Lupa like dan subscribe. Ya jangan lupa follow IG gua juga. Ntar gua taruh di deskripsi. Wes, cuk. Ini ya. Wes. Ini bakaran asli nih. Gua beli di Shopee sekitar harga 160. Ini 65.000. Sama ini 45. Ini merek Morin. Morin kampret. Ini sensi ya. Enggak akan karat. Ini juga. Ini saklar lagi nih. Saklar cuy. Ini saklar Honda ya. Naik pucuk jik. Ini lah ya, agak ya. Wih cantik cuy. Kayaknya di saklar-saklarnya gua masang di bengkel tuh. Soalnya kan ini kan listrik kan, gua bukan ahli listrik, gua ahli cewek, jadi gua enggak. Itu belum dicat bodoh. Ntar gua cat silver, mantap. Ya, gua tataran masangnya ya. Kemarin kan udah video unboxingnya. Gua akan masangnya lagi. Kampret ini lupa yang arah bawah pucuk ya. Ini ngencang ya. Ini yang masang bodoh. Wih, kampret keras Gua sebenarnya awam tentang motor-motor seperti ini ya. Ini juga motor gua ini baru berapa bulan? Baru 5 bulan. Gua kira 9 bulan bang, dikit lagi tuh keluar. Tai lah kau. Itu teman gua kumis, ntar gua kasih link deskripsinya. Dia ikut dengan Lucina Luna. Sorry. Ya, masanya seperti ini ya anak-anak. Ya, kayak ngajarin anak aku. Masang ini tak tutorial dulu, kampret. Wah, ini kayak tinggi ya. Tinggi dak? Bawa lagi. Dia ngomong tuh kumis, namanya kumis. Terkenal dia ganteng banget dari sekolah gua. Ini sebenarnya pembulian. Pas lah ya. Bawa lagi. Bawa terus kok nih. Bawa lagi. Enak. Ini lah. Oh. Pucuk lagi dia, panji. Ini yang masang bodoh. Kayak pas bodoh. Masang ini ribet ya. Ya jangan lupa like, share, and subscribe channel bodoh gua. Tutorial motor tapi bodoh. Entah apa nih. Udah nyampe sini juga. Apaan? Shit. Ya mainin lah dah. Ntar gua benerin.
Bawa lagi sih dikit. Gak bisa cuk, kau ini kanjian mulu kan nih. Apa nama YouTube proyek? Krik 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 krik. Bangsat, mati dah kau. Mati dah kau, udah kau tolong kau. Sabar, ini bulan puasa, bulan penuh berkah. Masuk lagi. Hah? Di mana masuk belum? Ini nunjuk keluar dah. Aku memang disuruh nonjol. Mau ngapain hidupnya? Pantesan banyak ndak kata cewek jomblo. Hidup aku mau jomblo karena tidak ada yang mau. Hidup segan dadah. Ya, memang buat tutorial masang garden Oli cuk, oli. Assalamualaikum. Oli cuk, oli. Hidup segan mati tak mau awak kecil. Kau mau minum gua? Minum deh. Puasa Jan, puasa. Nggak batal ya, nggak kurang. Alah kayak hebat nih, cuma ngomong itu batal ya. Oh, kurang kan batal. Si manusia snap ya. Kencengin aja. Untuk aku itu. Ah, motor standar diam be. Tadi mah Aku masuk ke lah. Kat, Aneh ya bang. ada iya cuk. duri cuk. Aneh nak. Sebentar aku, minggir kan? Pegang. Jadi Jeki Kumis merekam Jeki Kumis. Sabarlah. Jangan itu lah. Tidak nak dai kau. Salah. Sama pe. Nyasuk. Jangan lupa like, share, and subscribe channel gua. Jangan lupa komen juga lah biar berkembang Komen, ini dikit. orang kayak tai. Nah, Ya. mantap. Dadah.